Wa Malawi wa tabwaso ndi nkhani inayi, nkhani yovuta kwambiri iyi. Ndefunso mwana kuti kodi kusowa kwa mafuta kutha ku Malawi? Zikuoneka kuti sikutha. Mukuza kuona 450 billion levies unpaid, and mukuza kuona fuel imports, mukuona, climbed to what, 950 billion. Boma la Malawi ndi ngongole kumafuta, limatenga ngongole mafuta ngongole. Nde ku Malawi ndi dziko lipa ngongole, chilichonse chili pa ngongole. Nde how do you expect chuma cha dziko kusintha? Anaononga okha chuma chija chichi, 950 billion, ndalama zoopsa, 450 billion, ndalama zambiri it is. Malawi ikungongola. Man, so do you expect mafuta azibwera mziko anthu ali ngongole? Dziko la Malawi likukanika kupereka ngongole, sizingatheke. Whether you like it or not, akuyenera abweze ngongole zonse kuti tikhale pa mtendere. Koma tibweza bwanji ngongole tindi anthu akuba? Ngongole ibwezedwa bwanji anthu ali mbava zokhazokha? Think about it, think about it. Nde umphawi kutha bwanji ngati mafuta akusowa mziko? Business singayende. Nde mukamanena kuti ayi, boma ndilomweli, yes, ndilomweli kwa inuyo, kwa anthu osaganiza. Ndilomweli kwa anthu amene mutu mwawo mulibe chilichonse. Nde mumathamangira boma ndilomweli, yes, kwa inuyo. Komano mavuto awasatha, mavuto amene ngati satha, don't expect kuti chilichonse chitha. Mafuta ngati akwera mtengo mdziko, mafuta kusowa mdziko, chilichonse chikwera mtengo times times, chizikwera mtengo each and every day. Nkhani yake ndimeneyi. Think about yourself mukamakhala muganiza zokavota. Yeah, big up, one love. Morning people, morning. Munjira ina ndifuna ndikambeso ichi chona kuti ndizomvetsa chisoni kuona government ikungopanga blame anthu pa chilichonse chimene iwo akulakwisa. Iyayi, anthu akakweza simenti, president wa dziko lino alowelerapo. Anthu akakweza sugar, boma lilowelerapo. Yet ndi boma limene likupangitsa kuti zinthu zikwere. Bwanji sakulowelerapo kusisa zinthu, kumafuna kulowelerapo kumanga anthu ifada kukweza mitengo ya zinthu? Doesn't make sense kwa munthu oganiza. Inuyo ngati mukuona bwinobwino apapo, nzeru zilipo. A Vitumbiko Mumba akuyankhula zimene zizi kuti simenti wakwera, iwo osasisa bwanji mtengo? Boma papa lalephera. Yeah, good morning people. Mukuza kuona headline ya lero akuti Malawians daily struggles rising. Yeah, of course ndaziona news, I think that was zulo, koma ine ndingopanga video, just kungopanga highlight some other things apapa. Mukuza kuona struggle ndimene yoyo ndakuona kuti cost of living rises 13, 317% in 5 years, data shows. Family of six now needs 885,250 per month for them to survive. Nde muzifunse kuti kulitu mafamily, kuli anthu 10 mafamily, kuli mafamily kuli anthu okwana 15 itu mafamily ena amapita penepo, ena 7, 6, 10 ali. Kuli mafamily akuti akuluakulu. Ndengati pano anthu akudandaula kuna kuti ati 100,000 Malawi kwacha chokapita nayo pansika sikugula chilichonse. Nde mundiuza kuti ati pa mwezi ikufunika 825 250. Ine ndikuona kuti ndalama imeneyo yacheperatu kwambiri, yacheperatu kwambiri, chifukwa chona kuti ndalama imeneyo singakwanenso mwezi. Mugule chimanga pene pa matumba awo awiri pa mwezi, ngati mukhala anthu 6, thumba limodzi mwina silingakwane. Fa kudya kwa kumalawi kwa nsima, timadya sima 12 koloko, timadya sima so madzulo chama 6 ka 7 kumene. Pasiku anthu amadya sima kawiri pasiku ku Malawi. Normally kuli anthu ena ochita bwino, of course, samadya pasiku kawiri, komano that's how Malawi anthu alili. Nde mwerengere mafuta ophikira mugula mwezi, mwerengere mafuta ozola, mwerengere chilichonse ndingoti chimene chimafunika pa moyo wa munthu, muona kuti ndalama imene ndiyochepa. Komanso ku zinthu zikukwera daily, every day zinthu zikukwera. Not chinthu chimodzi chokha, zonse zingokwera mtengo. Nde mundiuze kunena kuti 800 yo ndi ndalama ngati imene si ndalama. Nde ndifunso lina ndiona kuti alipo mafamily amene ali ndi ndalama yoti akhoza kukwanisa kumadya 800 pa mwezi. Koza anthu ena mwina sama ndalama imene simakwana kuli anthu ena akulandira ndalama yochepa, mwina akulandira 100,000 imene aliko anthu ambirimbiri mwina family yawo mucha mona, koma sangakwanise kuti afikire ndalama imeneyo mwina akhale nayo. Ndiye ngati munthu mwina anthu mwina 6 kapena more kapena less, komano zinthu zikudula, ufuna usave, useva bwa? Sungasave ndalama iliyonse, sizingatheke. Ndiye funso kumati, chifukwa chani zinthu zili chonchi? Chifukwa chiti ndi government imene ikutenga zinthu for granted. In what way? Government imene ikuononga zinthu pakati pabwereka zingongole zambirimbiri. Zingongole zija apanganazo chani? Zero. Chimavuta nchani kukabwereka ngongole ngati boma ndikupanga ulimi othirira, ndikumapanga ulimi othirira kuti anthu azikhala ndi asamakhala ndi njala mudziko, ndikupanga create ma businesses mwa chinyamata mopanda kuvutika, not kuti akamapasa ngongole ija azicha aziona chimene uli nacho. Tapasina anthu ngongole akayambe kulandira ndi vision odakuza kukayamba okha ndikupanga kupanga zinthu zija nkwathekera. Koma mufuna tani? Muone chimene ali nacho kayi, mugwire bond, mukoza kupanga timaika njira. We can find a way yona kuti we can build system yona kuti uyu chabwino alibe poyambira, anameza skulu, koma tipange bwanji? Tatipasa certificate yako, tikupasa ndalama, basa certificate yako. Ndiye kuti anthu alibe certificate koma ndi vision, tipange bwanji? Tikuzopeza njira yo yopasira ndalama anthu kuti asazathawe mpaka na zinthu zitheke. Koma boma silingaganize zimene zozo. Chifukwa chochani? Chifukwa choti ine kuchiona kuti akangomva tikubwera mamiliyoni akuti akuthandiza dziko, fesa amaganiza za mmatumba mwawo. Ngati dziko likupita, chuma chikulowa pansi, umphawi suzatha yayi. Anthu ena munaona ena jamakaba nkhuku kwa ini kuja kukachola khola mene kuja, anthu ambirimbiri kaba nkhuku mene kuja community. Ena anakaba chimanga, anaka atika state nake nesa nakolole chimanga chija, anthu kukaba. Amakamba mu video mucha, tini njala ife, tifene njala, tikuona chimanga kana tukaba. Ali ena jalibe choice. Ili mukuza mona ngati kuti ya nzola kuika. Yes, ndizola kuika, sindikukana, koma anthu ena alibe choice. Only way ndikupeza mwina njira yoti akangobera. Ine I can be a witness for ndinafika pa nthawi ine ake ndimagona ndi njala daily, makhati ndibe chokudya, ndimakalowa munda mwa ine ake kulowa munda mwa ine ake mucha ndikaba. Anandigwira tena kaya andipasa makofi, ndimakumbukira ndimakaba nzimbe munda mwa ine ake mucha, ateka chithumwa. Ine ndatibe nazo ntchito, ndife ndi njala, kandiloze ine kukachola nzimbe kuti ndikhale ndi moyo. Pena ndikakhale ndini njala ndimakatoleza misonga. Ndeimu imafika ndani kuti ulibe chicho, usupanga bwanji? Umakhala ulibe choice. Munthu wakati uli udusa mumphawi, umatha kupanga chinthu zinthu ngati zimenezozo. Nde mukhoza kuona nokha kuna kuti chuma cha dziko kasikwenda bwino, struggle imakula. Dziko lilonse struggle imakhala very high, kumakhala kaduka, kumakhala crime imakula, anthu amaphana mosavuta, kumakhala zinthu zosiyanasiyana zimene zimachitika wakhala kuti struggle ili high. Ku South Africa kunoko ndimakonda kunena kuti anthu amaona ngati kuti South Africa ndi dziko lolemera, koma kuli amphawi osati masewera. Malokeshoni muli anthu ovutika, ovutikatu ni kuti inu mupite mukoza mwana kuti anthu ife ndi maforeigner timakhaso life yabo. Nde crime mu location is very high. Akakuona kuti zinthu zikuthekera, amafuna kukupha kumene. Zimachitika kunoko, akakuona kuti zikuyendera, amakutumiza aganyu kuzakubera. Ndi akuluakulu, votani mwanzeru.